وأسر العباد وزيرة الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الأحد وصلي وإبراهيم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء ويسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ما كسبت عليها ما كسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو سميع عليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو سميع عليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو سميع عليم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. بسم الله والحمد لله والخير والشر مشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر مشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر مشيئة الله. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. ربنا واعف عنا ومن الذي كان منا. ربنا واعف عنا ومن الذي كان منا. ربنا واعف عنا ومن الذي كان منا. يا ذا الجلال والإكرام منا على دين الإسلام. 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 يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين. يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين. يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين. أصلح الله من المسلمين صرف الله شر المؤذين. أصلح الله من المسلمين صرف الله شر المؤذين. أصلح الله من المسلمين صرف الله شر المؤذين. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم. يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم. يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم. استغفر الله رب البرايا. استغفر الله من الخطايا. استغفر الله رب البرايا. استغفر الله من الخطايا. استغفر الله رب البرايا. استغفر الله من الخطايا.
أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا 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 إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم ورضي الله تعالى عن أهل بيته المطهر وأصحاب المهتدين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس نبدل أمر سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسولنا محمد عبد الله وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وإلى الروح سيدنا المهاجر إلى الله حمد بن عيسى ورسوله وفرعهم أن الله يحضر درجة في الجنة يكسر وصفتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظ بهم وينفعنا بهم ويعيد علينا وعلى أولادنا وأحبابنا من بركات مصر وأنوارهم وعلومهم ونفعنا بالدين والدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الفاتحة لله سيدنا مسلم العظيم على فقيه المقدم محمد بن علي عليه وعسره وفرعهم بن سادسنا علي عليهم وأزورهم وفرعهم أن الله يعذر الجد في الجنة يكسر وصفتهم ويعذب حسنة ويحفظنا بهم وينفعنا بهم ويعيد علينا وأولادنا وأحبابنا من بركاتهم وصورتهم وأنوارهم وعلومهم ونفعنا بالدين والدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين والفاتحة وإنسانتنا صوفية أينما كانوا حلت الله من مشارق الأرض إلى مغاربها أن الله يعذر الجنة في الجنة ويكسر وصفتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بدائم وينفعنا بهم ويعيد علينا وعلى أولادنا وأحبابنا من بركات مصر وأنوارهم وعظومهم ونفعنا بالدين والدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم الفاتحة روح سيدنا صاحب الراتب خذ بالإرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علي بن محمد الهداد وصوره وفرعهم أن الله يعذر الجنة في الجنة ويكسر مطوبتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظ بهم وينفعنا بهم ويعيد علينا وعلى أولادنا وأحبابنا من بركات مصر وأنوارهم وعلومهم ونفعنا بالدين والدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين والفاتحة أرواح كافة عبد الله الصالحين والدنا ومشايخنا بالدين والدين حقوق علينا وأموات أهل هذه البلدة من أهل لا إله إلا هو أجمعين من أرواح أموات المسلمين وأحياهم إلى يوم الدين أن الله يغفر لهم ويرحم ويفرج قلوب المسلمين ويرحم ويشفي مرضاهم ويجم شملهم ولهم ويؤلف ذات بينهم ويولي عليهم خيارهم ويصرف عنهم شرارهم ويغفر وإياهم شر الفتن والمهن والمعتدين والمتعدين من قريب أو بعيد ويرخي أسعارهم ويغزر أمرهم
أخبارهم ويعطي كل منا سبحانه ما يرضى الله ورسوله ويعلى ما يرضي الله ورسوله ويفتح علينا فتوح الآنفين ويختم لنا بالحسنى وهو راض عنا في خير عرف وعافية ومن حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم ما هو أهله. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ما هو أهله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. من رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حمدا يوافي نعمه وكافي مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك والكريم على عظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد أنت ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين. صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. صل وسلم على سيدنا محمد في الملائكة وعلى إلى يوم الدين. صل وسلم على سيدنا محمد أنت ترث العطاء من لدي وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنافك وأمانك وعيادك من كل شيطان مريد جبار عنيد وذي عين وذي بغض وذي حسد من شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جمعنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجب الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بجلالك وجمالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وارزقنا كما المتمعن ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. استغفر الله العظيم ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم والوالدين والأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة
بمت علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد الله وأنصار رسول الله والمهاجرين مع رسول الله ثم إلى روح سيدنا المهاجرين الله أحمد بن عيسى ثم إلى روح البحر المقدم حبيب آل رسول وفرعهم ثم إلى روح حبيب آل محمد الحسين حسين ووالدنا ووالدهم وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين وإلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلى الله وسلم وبارك على أيها المصطفون إلى رأي الجمال وسلم تسليما اللهم صل وسلم وبارك على ويصلي ويسلم ويبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم صل على محمد الفاتح القديم المقرب يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم صل على محمد المصطفى المجتبى المحبب يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم صل على محمد ما صارت العز بالنسب يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم صل على محمد وكل من للحبيب يصاب يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم صل على محمد وصل عليه من كان يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم صل على محمد وبلغ الكل كل مرضى يا رب صل على محمد يا رب صل عليه
صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد على البرايا جاها يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم صل على من هاجر أصوابا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم صل على محمد خير يخلق الله يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صلى الله عليه وسلم. وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على الحمد لله رب السلطان الواجب البرهان المقصود بالوجود كرامه وإحسانه وطوى عليه علمه وبسطه من ضيق المنة وتربيه في أوقاته القسمة صلى الله عليه علق درجات الأنسان في خلقها عبد المحبوب صلى الله عليه وسلم فما جاءها جنة كرم في المنى ومع جاءها جنة الذي برز من حضرة زد تكريم اللهم صل وسلم واشرب الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. شهادة نعرض بها اللسان عما تدعت والجلال من التصديق بها والإنعام صلى الله عليه وعلى أهل يقين من سر ذلك اجعل تصديق الشواهد. أشهد أن سيدنا محمد العبد الصادق بقوله وفعله والمبعد عن الله وعمره بتوفيقه بخلقه من فضله ونفله صلى الله عليه وبلغ رسالة ونبلغ به من الأمة بشرا كثيرا صلى الله عليه ومع جمال بالمنة كرم الله بها على البشر ومع سعها من نعمة إن انتصر سرها بالبحر والماء صلى الله عليه صلوات أجمعها والتبدأ وصعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبركاتها في خلق الكمال وقام بحج الربوبية بمواطن خدمة الله وقبل عليه غاية الإقبال صلاة ينتصر بها روح المصلى عليه
الذين ارتقوا سهوا القدر من قربه وتبينوا هلال سورة العصر بيومه وحبه ما أقرأ الأقوام بنشر الكرام والنزير اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى
إن الله والله أكبر
فأنت كل نور صلى الله عليه ومشاركة لها في هذا سماع كل المنور صلى الله عليه وحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من أحوال العلم ما كتب الله له من الشرف بالعصمة الوافية فاتى الذي يطلب الله له في وجود هذا المولود فانفلق سبحان الكمال من النور عن عنود أبغز حمد المحمود واجعل لله بتعظيم وحمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم النبي من حضر يا من حضر النبي زين البشر زين البشر عندنا والشجر لا والشجر وتوازن سلم عليه صلى الله
ولقد انتصر صلى الله عليه وسلم من محاسن الاخلاق بما تليق الكتاب ليظهر الاوراق. كان حبيبنا صلى الله عليه وسلم احسن الناس خلقا وخلقا، وهو له الى مكارم الاخلاق سبقا، واوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا، بل رضوه فلا يقوم ولا يفعل الا معروفا. لو الخلق سهل واللفظ المنطبع على المعنى الجازل، اذا دعاه المسكين واجابه اجابه معجله، وهو الاب الشفيق الرحيم باليتيم والارمله، وله مع سهوله اخلاقه الهيبه القويه التي ترتعد منها فرائس الاقوياء من البريه، ومن نشأة به تعطرت الطرق والمنازل، وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. صلى الله عليه وسلم حبيبنا صلى الله عليه وسلم جامع صفات الكمالية، والمنفرد بخلقه وخلقه بأشرف خصوصية، فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن زيد الوجود. أجملت في وصف الحبيب وشانه، ولعن علا في مجده ومكانه، أوصاف عز دل على مجنها، أخرجت على نجم سواه بعنانه. وقد انبسط القلب في درب ما بدا العلم من وقع مولد النبي الكريم، وحكاية ما أكرم الله بهذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. وحرنا مني أن نمسك عنة القلم بهذا المقام، وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يصل خلقك ويصل تقديم، فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. القلب متيم بطه النبي يا نبي، وصل وسلم على طه النبي يا نبي. نبينا المختار، نبينا المشرف، طه العربي، طه
والحق
عليه وعلى آمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين. ولما نضوا في ضمن دار عصرة محمد عقودا توجهت إلى الله متواصلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجده مشكورا وفعله به محمودا وأن يكتب بعمل فيه الأعمال مقبولة وتوجه في توجهات خالصة وسيلة الموصولة. اللهم يا من إليه نتوجه عمل فظافرة وعلى من يرحل فتغزى منه فيوض الغامرة نتوجه إليه بشرف وسر لديك سيدنا مرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي أما رسالة العالمين أن تصلي وتسلم على تزداد كاملة واستوسع أماناتك وفي سرك وهامه رعاية دعوتك الساملة تقبل المحبوبين ومحضر بشرف عفر في كل مواطن من مواطن قربي ومظهر غاز إمدادك وفي عبادك وسقي إرسالك لأحلي لذاتك سيدنا كونين وأشرف الثقلين على المحبوب الخالد المعصوم منك بأعدالها الصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وعلى حضرة ابترابه من أحبابه. اللهم إنا تقدم إليك أداء النبي كريم ونتوسل إليك بشرف مقام عظيم أن تلاحظنا في حركتنا وسكتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا من جميع أقوالنا وتقبل منا من جميع رعايتك وحسن وقايتك وأن تبلغنا من شرف قربك إليك وإلى هذا الحبيب غاية أعمالنا وتقبل منا ما تفرقنا به من نياتنا وأعمالنا وتجعل في هذا الحبيب إلى حاضر وفي اتباعه من السالكين ولأحدك من الحافظين. اللهم إنا نعوذ برحمتك خاصة ولا تحرمنا وزورنا جميلا وهي وسيلة إليك ولا تحيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء بها من الدين وتوجهنا إليك مستغفر أن تقبل مذنبا منا بالغفران أن تقبل المذنب منا بالغفران أن تقبل المذنب منا بالغفران والمسيء بأحسن وسائل النزاع ومعامل من معتزل من نصر هذا الحبيب ووضره وله ووضره ببركة وسلم عظيم أولادنا ووالدينا وأهل كتبنا ووالدنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا والمسلمين والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وأعتب رعايتك في جميع أوطاننا منصورة ومع الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا وسورة واغفر لهم قربة مكروب واقضي دين مدين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانصرنا رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكفي شر المعتدين والظالمين في العدل ولا تخلق جميع نوار الأبطال وإدخل التأييد من عندك ونصر على معاهدين من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب في الحسن حسن جميع البلايا واجعلنا يا رب في الحسن حسن جميع البلايا واجعلنا يا رب في الحسن حسن جميع البلايا وبحرمتك من الذنوب وخطايا وعدمنا في عمل بطاعتك وصدق في قائما وإن توفيتنا وتوفانا مسلمين ومؤمنين واختم لنا منك بخيرك أجمعين وصلى على سيدنا هذا الحبيب المحبوب للجامع الواهب والقلوب وعلى آله وصحبه إليه منصوب وآخر الحمد لله رب العالمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ومضى واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ومضى واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ومضى واسع الكرم. وصلى الله على الحمد لله رب العالمين. سيدنا الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wabihi nasta'in ala umurid dunya wad din. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Yang terhormat dan yang sama-sama kita muliakan para habaib dan syaraib, wabil khusus Al-Habib Muhammad bin Abdul Hayy As-Segaf, dan yang terhormat dan sama-sama kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin hadirat rahimakumullah. Marilah kita sama-sama memanjatkan rasa puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini kita diberikannya taufik hidayah disertai dengan inayah, sehingga kita dapat bersama-sama di tempat yang penuh berkah dan rahmat ini. Semoga dengan berkumpulnya kita di tempat ini, Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni dosa-dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dosa sanak saudari kita, dan juga dosa jiran tetangga kita. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam semoga selalu terlimpah dan tercurah kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat, tabi'in dan tabi'at sampai hari kiamat nanti. Ucapan ampun dan maaf kiranya nanti apa yang ulun sampaikan ada terdapat berupa kesalahan ataupun kekhilafan. Qala musannif rahimahumullah wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain amin. Wal maqalatul khamisatu an Umar radhiyallahu anhu annahu qala mauqufan alaihi aw marfu'an ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang artinya makalah yang kelima dari Sayyidina Umar radhiyallahu anhu telah berkata oleh Sayyidina Umar mauqufan alaihi aw marfu'an ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini adalah bisa hadis mauquf atau marfu'an ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, atau bisa dibilang hadis ini adalah hadis marfu'. Nah, jadi sebelum kita membaca orasi yang disampaikan oleh Sayyidina Umar, yang dimaksud dengan hadis mauquf itu adalah hadis yang sumbernya dari sahabat yang tidak sampai sanadnya itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat tidak ada menyatakan ucapannya itu dari Rasulullah. Artinya apa? Artinya hadis itu tidak menyambung sanadnya kepada Rasulullah. Nah, itu yang dimaksud dengan hadis mauquf. Adapun yang dimaksud dengan hadis marfu', ada sebuah hadis atau ada sebuah kabar, di mana kabar itu atau hadis itu sumbernya dari para sahabat dan sanadnya itu nyambung kepada Rasulullah dengan diucapkan oleh para sahabat bahwa ucapanku ini adalah ucapannya Rasulullah. Nah, itu dimaksud dengan hadis marfu'. Kenapa di sini ada dua? Ada yang mengatakan bahwa hadis ini adalah hadis mauquf, bisa juga hadis marfu'. Karena yang dikatakan Sayyidina Umar ini ada sebahagian yang tidak dikuatkan dengan hadis Nabi. Orasi Sayyidina Umar tadi sebahagian ada yang tidak dikuatkan dengan hadis Nabi, dan ada sebahagian dikuatkan dengan hadis Nabi. Nah, kata Sayyidina Umar, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata Sayyidina Umar, laulat di'a
laula'at di'aul ghaibi la syahidtu ala khamsi nafarin annahum ahlul jannah. Ujar Sayyidina Umar, seandainya mengakui akan yang gaib-gaib itu tercegah, sungguh aku memberikan penyaksian atas 5 golongan annahum ahlul jannah, maka bahwasanya mereka itu adalah ahli surga. Ini perkataan Sayyidina Umar. Nah, kita ulang lagi. Seandainya mengakui yang gaib itu bukan tercegah, bukan terlarang, sungguh aku memberikan penyaksian atas 5 golongan bahwa mereka itu adalah ahli surga. Kata Sayyidina Umar, yang pertama adalah al-faqiru sahibul iyal. Orang yang fakir tapi ada memiliki keluarga, ada memiliki istri, ada memiliki anak. Dia dalam keadaan fakir, maka kata Sayyidina Umar, orang itu adalah ahli jannah. Tapi dengan syarat orangnya sabar. Di dalam kefakiran ada yang dinafkahinya. Dalam keadaan sabar, maka kata Sayyidina Umar, orang itu adalah min ahli jannah. Ini bisa menguatkan akan keadaan kita yang seandainya diri kita ini dalam keadaan fakir. Dalam keadaan fakir. Nah, ini salah satu pandangan hati kita yang seketika kita dalam keadaan fakir. Kemudian yang kedua, kata Sayyidina Umar, wal mar'atur radi anha zawzuha. Seorang perempuan yang ridha ia perempuan tersebut oleh suaminya. Suaminya ridha dengan perempuan, suaminya ridha dengan pasangannya. Nah, si perempuan tersebut adalah orang yang ahli jannah. Ujar Sayyidina Umar. Kemudian yang ketiga, wal mar'atur radi anha wal mar'atul mutasaddiqatu bi mahriha ala zawjiha. Seorang perempuan yang mensedekahkan maharnya atas pasangannya, atas suaminya. Kawin, lalu si suami menyerahkan mahar kepada istrinya. Dan mahar itu diserahkannya lagi oleh si perempuan kepada laki-laki. Nah, orang ini kata Sayyidina Umar min ahli jannah, termasuk orang yang ahli surga. Kemudian yang keempat, wasyakhsi ar-radi anhu abawahu. Seseorang yang ridha daripada seseorang tersebut oleh kedua orang tuanya. Ada seorang anak, orang tuanya ridha kepadanya, maka orang itu termasuk min ahli jannah. Artinya seorang anak itu adalah orang yang bakti kepada kedua orang tuanya. Nah, orang itu kata Sayyidina Umar termasuk orang yang min ahli jannah tadi. Kemudian yang ketiga, wattaibu minaz zanbi, yaitu adalah orang yang tobat daripada segala dosa. Jadi orang yang tobat daripada segala dosa, kata Sayyidina Umar, itu termasuk min ahlil jannah, daripada orang yang ahli surga. Nah, hadirin rahimakumullah, ruwiya annahu sallallahu alaihi wasallam qala at-taibu minaz zanbi kaman la zanbalah. Diriwayatkan akan sebuah hadis. Nah, ini perkataan Sayyidina Umar yang ada yang dikuatkan dengan sabdanya Nabi, dengan sabdanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Diriwayatkan akan sebuah hadis bahwasanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berkata, orang yang tobat daripada dosa maka seperti orang yang tidak berdosa baginya, seolah-olah dia tidak memiliki dosa. Kenapa? Karena dia mau tobat. Jadi tobat itu kata Rasulullah SAW daripada segala dosa itu adalah seperti orang yang tidak memiliki dosa.
Rawahu Al-Baihaqi. Waruya annahu sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan akan sebuah hadis bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, kullu bani adam khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Diriwayatkan akan sebuah hadis bahwasanya Nabi kita bersabda, setiap anak Adam itu pasti memiliki kesalahan. Dan sepaling baik memiliki kesalahan itu at-tawwabun, yaitu adalah orang yang mau tobat. Nah, ini yang disabdakan oleh Rasulullah. Setiap manusia itu pasti memiliki kesalahan. Sebaik-baik orang yang memiliki kesalahan, yaitu adalah orang yang mau tobat. Artinya mau kembali ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Rawahul Imam Ahmad wa Tirmidzi. Waruya annahu sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan akan sebuah hadis bahwasanya Nabi kita bersabda, Allahu afrahu bi taubati ta'ibi minaz zam'an al-waridi wa minal akimi al-walidi wa minal dhali al-wajidi. Faman taba ila Allah taubatan nasuha ansallahu hafizihi wa jiwarahu wa buqa al-ardi kullaha khatayahu wa zunubahu. Nabi kita bersabda, Allah Subhanahu wa taala sangat gembira dengan makhluknya kepada manusia yang mau tobat. Kegembiraan Allah itu melebihi daripada orang yang sedang kehausan dapat air. Kita umpamanya kehausan, lalu kemudian kita mendapat banyu, itu gembira benar kita, senang benar hati kita. Allah lebih senang daripada itu ketika manusia itu mau tobat kepadanya. Allah itu gembira dengan orang yang tobat melebihi gembiranya daripada orang yang mandul kemudian dia memiliki anak. Orang itu umpamanya sudah puluhan tahun dan memiliki anak, kemudian dia memiliki anak, itu sangat gembira hatinya. Nah, Allah lebih gembira daripada itu seketika dia melihat ada manusia yang mau tobat kepadanya. Wa minadh-dhali al-wajidi, Allah sangat gembira dengan tobatnya seseorang, lebih gembira daripada orang yang tersesat dan kemudian dia menemui jalan. Kita jalan ke padang, kenapa sasat? Lalu kita terus melakukan perjalanan, lalu kita dapat jalan. Oh, di sini tujuannya nang handak, umpamanya bulik. Tentu di dalam hati kita itu sangat gembira. Nah, Allah Subhanahu wa taala lebih gembira daripada itu seketika Allah melihat ada seorang hambanya tobat kepadanya. Nah, hadirin rahimakumullah. Nah, 5 hal inilah kata Sayyidina Umar min ahlil jannah, min ahlil jannah. Wa buqaul ardi kullaha, paman taba ilallahi taubatan nasuha, barang siapa tobat dia kepada Allah akan tobat nasuha. Artinya apabila seseorang itu benar-benar tobat, ansallahu hafizihi, maka niscaya Allah buat lupa kepada malaikat hafazah, malaikat pencatat amal keburukan. Allah buat lupa mereka nanti pada hari kiamat. Karena salah satu yang memberikan penyaksian kepada kita sewaktu kita bertemu dengan Allah, kita melakukan keburukan, itu diantaranya adalah malaikat hafazah, malaikat yang menjaga kita, yang mencatat amal buruk. Dia akan memberikan penyaksian kepada Allah bahwa ia adalah melakukan perbuatan maksiat. Nah, apabila seseorang itu tobat dengan tobat nasuha, Allah lupakan malaikat hafazah itu untuk mengingat
perbuatan maksiat yang kita lakukan sewaktu kita bertemu dengan Allah pada hari kiamat. Kemudian Allah buat lupa kepada anggotanya. Kemudian Allah buat lupa kepada anggotanya. Kemudian yang kedua, yang memberikan penyaksian kepada kita, tangan kita, batis kita, mata kita, telinga kita, itu mereka akan memberikan penyaksian kepada kita bahwa kita pernah melakukan perbuatan maksiat. Apabila seorang hamba itu tobat dengan tobat nasuha, maka niscaya Allah buat lupa anggota itu untuk memberikan penyaksian kepada Allah. Wa buqa al-ardi kullaha, dan bagian-bagian bumi kesemuanya. Di saat di dunia kita melakukan perbuatan maksiat, maka tempat yang kita injak itu akan memberikan penyaksian kepada Allah bahwa kita berbuat maksiat. Apabila seseorang tobat dengan tobat nasuha, maka Allah buat lupa tempat tersebut untuk memberikan penyaksian ketika kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga khatayahu wa dzunubahu kullaha khatayahu wa dzunubahu, sehingga semua kesalahan dan dosanya akan sirna, artinya kada dihiraukan lagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, hadirin rahimakumullah. Jadi 5 hal ini yang dikatakan oleh Sayyidina Umar min ahli jannah. Wal maqalatu sadisatu an Utsman radhiyallahu anhu khamsahunna alamatul muttaqin. Makalah yang ke-6 daripada Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Khamsahunna alamatul muttaqin. Kata Sayyidina Utsman, ada 5 tanda-tanda orang yang takwa. Ada 5 macam, ujar Sidin, tanda orang itu yang takwa. Ruya annahu sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan akan sebuah hadis bahwasanya Nabi bersabda, la yublighal abdu ayyakuna minal muttaqin hatta yada'a ma la ba'sa bihi hizran mimma bihi al ba'su. Nabi kita bersabda, tidak akan bisa sampai seorang hamba mencapai martabat muttaqin sehingga dia meninggalkan sesuatu yang tidak apa-apa, karena takut ia sesuatu yang ada apa-apa. Maksud Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, tidak bisa mencapai akan martabat muttaqin selama kita masih melakukan hal yang boleh. Kenapa tidak melakukan hal yang boleh? Karena takut kita melakukan hal yang tidak dibolehkan oleh Allah. Nah, diantaranya pekerjaan yang boleh bagi kita semacam kita umpama inilah kita bercatur. Bercatur itu hukumnya boleh-boleh aja. Kita tinggalkan kenapa? Khawatir itu akan hilangnya waktu bagi kita. Khawatir oleh karena melanggar waktu ketika kita bercatur. Jadi selama kita masih belum meninggalkan hal-hal yang dibolehkan, maka selama itu juga kita tidak akan sampai martabat muttaqin. Ujar Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, kata Sayyidina Umar, tanda orang yang bertakwa itu awwaluha alla yujallisa illa man yasluhad din. Pertama, tanda orang yang bertakwa itu bahwasanya dia tidak sekedudukan. Artinya kada hendak satu majelis. Kecuali bisa dia satu majelis dengan orang yang mau memperbaiki agamanya. Artinya apa? Artinya apabila kita ingin sekedudukan, hendaklah kita dengan sekedudukan orang yang baik agamanya.
orang nang baik agamanya. Kenapa? Agar kita jangan terpengaruh kepada orang nang kada baik agamanya. Karena kebanyakannya apabila kita diisi kawan nang kada baik, kita akan mengikut kepada orang nang kada baik. Wa yughliba al-farja wal lisana, dan memaksakan akan dirinya al-farja, menjaga akan dirinya al-farja akan kemaluannya, wal lisana dan lisan. Inilah hal-hal yang mesti kita kawani. Pertama, orang yang istilahnya itu orang yang senang dengan agama. Yang kedua, orang yang bisa menjaga kemaluannya. Dan yang ketiga, orang yang bisa menjaga lisan. Yang seharusnya kita satu majlis dengan mereka. Nah, kemudian yang kedua kata Sayyidina Utsman, "Iza asabahu syai'un azimun minad dunya yarahu wibalan." Ay syiddatan lisu'il aqibah. Yang kedua, tanda-tanda orang itu bertakwa. Apabila menimpa akan dia oleh sesuatu yang besar daripada dunia, yarahu wibalan, maka hendaklah dia melihat akan perkara dunia yang besar tersebut wibalan, itu akan menjadi bahaya bagi dirinya. Maksudnya, apabila kita umpama diberikan oleh Allah keluasan rezeki, kita berusaha sukses, saat itu kita melihat pemberian yang besar tentang masalah dunia tersebut, itu adalah suatu bahaya. Suatu bahaya. Kenapa? Karena apabila Allah memberikan rezeki yang luas, diberikan kesuksesan kepada kita di bidang dunia, apabila kita kada mensyukuri, itu akibatnya fatal. Apabila kita kada mensyukuri, akibatnya fatal. Jadi kita lihat ketika kita mendapatkan suatu rezeki yang luas, kita melihat bahwa ini adalah suatu mara bahaya lawan kita. Wasalisuha, dan yang ketiga, idza asabahu syai'un qalilun minad-din igtanama dzalika ay i'tikada anna dzalika ribhun azimun. Tanda orang yang bertakwa, kata Sayyidina Utsman radhiyallahu an, apabila menimpa akan engkau oleh sesuatu yang sedikit tentang masalah agama, igtanama, maka telah untunglah ia yang demikian itu. Maksudnya, yakinlah akan demikian tersebut adalah keuntungan yang besar. Ini apabila kita diberi Allah umpamanya sesuatu tentang masalah agama, walaupun itu hanya sedikit, tapi kita pandang itu adalah suatu keuntungan yang besar. Kita ambil contoh, misal kita bangun tengah malam, itu adalah suatu pemberian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sangat sedikit diantaranya. Namun kita memandang pemberian itu adalah pemberian yang sangat besar. Itu adalah keuntungan yang agung. Nah, inilah pandangan bagi orang yang muttaqin. Apabila pandangan semacam itu diri kita, ketika kita mendapatkan suatu hidayah dari Allah tentang masalah ibadah, berarti kita termasuk orang yang termasuk tanda kita itu adalah orang yang bertakwa. Tanda orang yang bertakwa. Warabi'uha, dan yang keempat, la yamla'u batnahu minal halal khaufan min ayyukhallitahu haramun. Dan yang keempat, tanda-tanda orang yang bertakwa, kata Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, tidak memenuhi akan perutnya daripada yang halal. Kenapa? Karena takut bahwasanya bercampur akan yang halal tersebut haramun oleh makanan yang haram. Wa khamisuha, dan yang kelima, yaran nasu kulluhum kat naju ay khalisu minal halaki.
li husni muamalatihim ma Allah wa jara'a nafsahu qad halaka. Ujar Sayyidina Utsman, tanda orang-orang yang bertakwa itu adalah dia melihat semua manusia itu orang yang beruntung. Ini pandangan hati kita. Kita melihat manusia, mereka itu beruntung, mendapatkan keuntungan. Sedangkan melihat pada dirinya adalah orang yang binasa. Sedangkan melihat pada dirinya adalah orang yang binasa. Nah, ini pandangan orang yang takwa tadi. Jadi ini sebagai tanda bahwa orang itu bertakwa. Apabila pandangan hatinya semacam ini, berarti orang itu masuk orang yang bertakwa. Kita melihat manusia, oh untung benar. Melihat kepada diri kita orang yang binasa. Nah, itu pandangan kita. Itu kata Sayyidina Utsman. Nah, kemudian selanjutnya wal maqalatus sabi'ah wallahu a'lam bissawab. Mungkin cukup sampai di sini ulun menyampaikan. Mudahan apa yang ulun sampaikan ada manfaatnya. Salah hilaf mohon dimaafkan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Allahumma qbil salamata wa sihata alina wa nawadana wa laman wa nabidikal hujjat wal hujjat wal musabbirat bari wal muslimin makin nasar zalimin wa ansurna al-qawmil qatirin. Allahumma habib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karihil kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna ya Allah minar rasyidin. Allahumma qina azabaka yawma tub'atsu ibadaka wa rizqna al-jannata bighairi hisab. Allahumma awdana kama alamtana fal iltija ilaih. Allahumma aftah alaina fawqal arifin waj'alna ya Allah minal ulama'il amilin. Wahdina ila tarikil mustaqim wa makhrijna min dzulumatil wahmi wa akrimna bin nuril fahmi wabtaha alaina hikmataka wa nusra alaina min al-in rahmatik bi rahmatika ya arhamar rahimin. Namaskimna nabi khatimatul ala wa ja'al min jallahu husa wa ziyadah bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sahbihi jabi ziyadah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taqabbalallahu minkum inna wa minkum taqabbal ya karim.